خواتي خواتاتي مساء الخير عليكم. جيسبر راكم ملاح باسكو حنا ما راناش ملاح. Bonsoir tout le monde. À nos lecteurs, les lectrices d'Algérie partent, les lecteurs d'Algérie partent, les gens qui s'intéressent à l'Algérie, les Algériens et Algériennes du monde entier, à nos compatriotes à travers l'ensemble du territoire national. حتى الدباب الالكتروني نقول لهم مرحبا بكم. مساكن لي موش الكترونيك لازم نقول لهم حاجه، راهم يخدموا بزاف بور بو دو شوز ودينا راهو يطيح الصالير تاعهم مسكين قليل. المهم هما نقول لهم مساء الخير مرحبا بكم. J'essaie de faire un peu d'humour pour avant de commencer parce que vraiment la situation elle est très sinistre. La situation elle est sinistre, d'autant plus que nous assistons, chers amis, mes chers compatriotes, nous assistons à l'effondrement progressif de l'État algérien. حنا كنا خايفين، حنا كنا نطالبوا رايحين النظام يدو اللي لقينا حنا حاصلين بيسكو راح نشوفوا بلي الدولة اللي راح تطيح وراح نلقاو حنا مع رحيل الدولة. وهذا جو في référence au problème qui se passe en ce moment dans le secteur de la justice avec la grève qui a été annoncée par les magistrats. وحنحكوا عليها اليوم bien. اليوم on va consacrer toute l'émission au secteur de la justice. Toute l'émission on ne parlera que de la justice, que des problèmes de ce secteur, de pourquoi la justice algérienne n'est pas indépendante, pourquoi la justice algérienne elle est arriérée, pourquoi elle est archaïque, وعلاش فيها الحقرة، وعلاش فيها التشيبا، وعلاش فيها المعارف. نشوفوا les différents dispositifs et on va même essayer d'explorer tous les deux des solutions باش ما نقعدوش برك حنا في لا تيوري، غير في لا كريتيك، غير في السلبيات، غير في النيجاتيفيتي. On essaiera même de proposer des solutions لانه la justice ça fait des années وحنا les journalistes نكتبوا عليها، ça fait des années وحنا نديروا في les couvertures, ça fait des années وحنا نهضروا مع les citoyens, les compatriotes ou les Algériens et les Algériennes où c'est le sujet, le problème numéro 1. Et à la base, le Hirak a commencé le 22 février parce que justement, les Algériens, ils avaient ras-le-bol de cette justice injuste, de cette justice aux ordres, de cette justice du téléphone, cette justice du caserne, de la caserne, cette justice du diktat politique, cette justice qui n'obéit à aucun critère de rationalité ou de transparence, la justice de Chipa, la justice de Shkara, la justice تاع الرشوة. D'abord, comme à chaque fois, je ne peux pas commencer les émissions d'Algérie Park sans parler et faire rendre hommage une première fois à nos détenus d'opinion, à nos détenus politiques qui remplissent malheureusement les prisons de notre pays à travers les prisons de notre pays à travers tout le territoire national. المرة هذه حتكون vraiment سخونة السمانة هذه parce que دي la grève les ندارت تاع les juges ندارت au moment où plusieurs dossiers ou plusieurs verdicts devaient être rendus dans des procès اللي داخلين فيهم des manifestants اللي حكموهم في الحراك، الناس اللي كانوا حكموهم بالدرابو بربر، الناس اللي رموهم في الحبس على جال دي سلوغون ولا des banderoles contre l'institution militaire et contre certains symboles de l'État. نعطيكم un chiffre برك في غير التريبيونال تاع سيدي محمد في ألجي برك، تريبيونال تاع سيدي محمد يعني محكمة سيدي محمد في 21 أكتوبر اللي فات ils ont transféré une quarantaine de dossiers de détenus qui ont été arrêtés le 21, le 8, le 21, le 8 juin et le 5 juillet. يعني le 8, 21 juin et 5 juillet كاين exactement une quarantaine de dossiers، معناتها quarantaine de dossiers معناتها une quarantaine de détenus 40 محابسية هادو كانوا نورمالمون يتحاكموا à partir de la dernière semaine تاع أكتوبر et début mois تاع نوفمبر. دونك كي تقلعت هادي لا غريف راهي حصلة كبيرة خاطش لو كان لا غريف elle va durer وكيما راكم قريتو في Algérie Part et on va réexpliquer la grève كيفاش بدات chronologiquement, les raisons, etc. Les juges ont boycotté les audiences, les juges d'instruction n'ont pas, les détenus, les canons en garde à vue n'ont pas été présentés, les procès qui devaient se tenir et qui devaient se dérouler au niveau des tribunaux, notamment concernant les détenus d'opinion et les détenus politiques, ont été reportés, ce qui risque de compliquer la situation encore plus. ما تنساوش باللي le 29 octobre prochain
Normalement, il y avait le verdict qui devait être rendu dans l'affaire des 6 détenus qui ont été jugés la semaine, dont le procès a commencé la semaine dernière. Je parle de l'affaire Saoud Leftisi, Bilal Basha, Khaled Oudihad, وحمزة محرزي وطاهر صافي واللي كان معاهم كما قلت مسعود الفتيسي. هادو بداو البروسي تاعهم بدا السمانه اللي فاتت في الجي. ومن بعد كان لو فيرديكت était attendu le 29 ou là le 30 octobre prochain. يعني من يومين ولا 3 ايام. لا غراف تاع لي ماجسترا ولو بغا دو فير اللي قلع عاده بين وزاره العداله ولي ماجسترا ولي جوج والقضاة راح فينالمون اول ضحايا تاعو راح يكونوا شكون هما لي ديتني بوليتيك لي ديتني دوبينيون اللي نورمالمون باش يتشرعوا وباش يتحاسبوا. وان شاء الله كنا حابين وكنا نضربوا وكنا مجندين باش نخرجوهم من الحباس. On était mobilisés, on était en train de militer chaque jour, comme vous le voyez sur Algérie Part dans nos émissions, pour obtenir leur libération. Et ces procès-là, je vous parle uniquement du tribunal de Sidi Mohamed, où une quarantaine de dossiers ont été transférés concernant les détenus qui ont été arrêtés en juin et juillet. Je ne parle pas des autres... je ne parle pas des autres détenus qui devaient être arrêtés, qui devaient être jugés à travers l'ensemble du pays. Mais l'affaire des détenus d'opinion et les détenus politiques va prendre maintenant une dimension extrêmement complexe. Je dis bien, elle va prendre une dimension extrêmement complexe grâce ou là à cause, on va voir est-ce que c'est positif ou négatif, dans la grève des magistrats. وعلاش يجمع هادو لي جوج ولي ماجسترا اللي كنا حنا نسبوا فيهم وقلنا لهم بلي نتوما ركعتوا المؤسسه العسكريه وركعتوا للنظام وهبطوا السروال وحقرتوا ناس وحطيتوهم في الحباس وقريتوا في ليمي وسمعتوا سمعتوا شفتوا بعينيكم وسمعتوا بوذنيكم. في لا dernière émission que j'ai faite, j'ai expliqué les dernières révélations تاعنا. قلنا هذا le mouvement annuel, c'est un mouvement annuel qui a été décidé dans le corps de la justice jeudi dernier par le ministère de la Justice et le Conseil supérieur de la magistrature. قلنا باللي هذا le mouvement fait بزاف des irrégularités, fait بزاف des anomalies يعني le mouvement هذا ça a fait des promotions ou des récompenses pour des juges اللي كانوا يسرقوا كانوا ينهبوا كانوا يضربوا تشيبا مع لا مافيا. Au contraire, la quinzaine de juges d'instruction واحد 15 قاضي اللي في التريبيونال تاع سيدي محمد اللي كانوا هما اللي دخلوا اصحاب الحراك في الحبس، اللي دخلوا لي جون تاعنا اللي حكموهم بدرابو بربر، واللي حكموا لي جون تاعنا يعني بلافتات سياسيه ضد النظام ولا ضد المؤسسه العسكريه اللي رماهم في الحباس منذ الصيف ولا قبل الصيف. هادو كاع لي جوج عطاو لهم دي بروموسيون دي نوفيل بريم ولا ان نوفو غراد. Ça veut dire que هذا le mouvement il a été décidé hâtivement, il a été décidé dans la précipitation pour fidéliser certains juges, pour se débarrasser de d'autres juges qui dérangeaient, كما مدام نورا مقران اللي كانت حاكمه غرفه الاتهام تاع مجلس القضاء تاع تيبازا، la présidente de la chambre d'accusation de la cour de Tipaza qui avait libéré Karim Tabou le 25 septembre dernier قبل ما يعاودوا يدخلوها في الحبس 24 heures après. هذيك لا دام مسكينه هذه لا جوج elle a été dégradée، خرجوها من لا كور دو تيبازا وبعثوها لعين دفلا طونك كونسيير، يعني داروا لها لا ميزير. يا يو بوكو دانومالي حكينا لكم في لا سمان ديرنيير. اليوم لازم نفهموا واش صرا من بعد. Alors, باش تفهموا les tenants et aboutissants de cette grève des magistrats, parce que la plupart de nos lecteurs et de nos lectrices مش فاهمين واش صرا. هو صار لو موفمون بالخميس، داروه المينيستير de la justice مع le conseil supérieur de la magistrature. هادو ministère de la Justice, Conseil supérieur de la magistrature. Retenez bien ces deux noms, ces deux pôles, parce qu'on va beaucoup en parler dans notre émission. Où je serai même ben, le syndicat national des magistrats, اللي كان حتى واحد اختفى وكان تاع الشيتا من وقت يبلوه هو مع النظام يمشي مع النظام، في ليله ونهار عاود بان وخرج وداروا ريونيون اكستراوردينير باسكو علاه في الموفمون هذاك قريب 3000 بدلوا قريب 3000 جوج، يعني قريب 3000 قاضي تبدل، بزاف تحاوزوا بزاف ديغراداو، كاين اللي نحاوهم لي بوست كاين اللي بدل لهم لي بوست. وعلى بالكم لي ميوتاسيون اي لي بيرموتاسيون ولا لي ميوتاسيون فيغ لي بوست امبورطون كيخرج انت من تريبيونال كاش ولايه يعاود يجيب لك الالجيري الشراقه ولا بومرداس، هادو سي دي بروموسيون فيها دي بريم فيها دي سالير فيها دي بريم تاع لوجمون فونكسيون. كاين دي فام كاين دي جوج اللي مزوج مع قاضيه اون جوج افيك ان جوج،
il y a des familles qui ont été divisées en deux, الراجل بعثوه ولايه والمراه بعثوها لولايه اخرى، يعني خلطوها كحله. وشنو ماركينا باللي وحنا قلنا الاسامي باللي القضاة اللي مشى مع النظام واللي كلاو مع النظام واللي قبلوا انهم يرموا الناس ويرموا لي مانيفيستون ويرموا اصحاب الحراك في الحباس ويتعاملوا مع السياسيين، يتعاملوا مع الحراك يعني بهمجيه، يعني avec une qui ont accepté les juges et les magistrats qui ont accepté de traiter de manière musclée les représentants du Hirak dans les tribunaux et qui ont accepté d'incarcérer, de placer sous mandat de dépôt, comme le dictent les instructions téléphoniques du ministère de la Justice, ont tous été récompensés ou promus. Ou l'autre, les مقبلش بالقضاة الاخرين اللي ما حبوش يشيتوا، اللي ما حبوش يحطوا الناس ابرياء في الاحباس، واللي ما واللي كانوا كونت، ولا اللي سياو انهم يحروا ويخرجوا اصحاب الحراك هذو من الحبس، ضربوهم ديغرادوهم، نحوا لهم ليغراد، بعثوهم لولايات داخليه واخرى كي نون با دو بريستيج، ارماهم في محاكم دون دي تريبونو كي سون ايزولي كي سون éloignés pour que leur influence تنقص، pour que leur prestige يتقاس. دونك صات لا تلاقى قال لك القضاة يون مار اون بلوس بالقاسم الزغماتي كي جا. انا حكيت لكم في ليميسيون بالقاسم الزغماتي لو نوفو مينيستر دو جوستيس كي خلف سليمان برامي اللي هو كان ان بيون عند برقصير وعند طيب لوح، خلف جاب بلونفي تاع لا فونجونس، جا باش ينتقم. وهذه العقليه الانتقاميه اللي جا بها زغماتي، باسكو زغماتي حكيت لكم في ليميسيون اللي فاتت باللي تحقر بون تحقر، يعني هو مشى مع جنرال توفيق ومشى مع الدي ار اس دون لا غار دو كلون كونتر لا بريزيدونس كونتر عبد العزيز بوتفليقه السعيد وجماعته، هو اللي خرج الموندا داري كونتر شكيب خليل بلا ما يطبق القانون، بلا ما يدوز على لا كور سوبريم. وكيما جاش على لا كور سوبريم الى في ان غراف ايرور، باسكو لا لوا الجيريان تقول لك باللي تو لي ريسبونسابل بوليتيك ولا لي هو كومي دو ليتا il faut que la procédure passe par la Cour suprême en cas de convocation pour une enquête ou là au cas d'une délivrance d'un mandat de recherche ou d'un mandat d'arrêt. هو دار une conférence de presse وصدم كي الزورو باسكو اللي دي ار اس حب توفيق قالوا له تصدم انت هو الزورو تاعنا، عشا طايحه عليه عشا شكيب خليل بعد هرب راح للامريكان. الانتربول سمحوا لي خاوتي غدا انتربول elle a invalidé ce mandat d'arrêt وزغماتي لقى روحو وحدو، ومن بعد كي التوفيق داروا عليه بداو به، il était parmi les premiers soldats طاحوا عليه. بون رماوه dans une voie de garage au niveau de la Cour suprême ou là dans une autre juridiction, je me souviens plus de son parcours, ça ou plusieurs choses. مع الحراك etc. Un autre courant, un clan جديد في المؤسسة العسكرية لو ريكوبير ويخدم به، يحطوه في لاكور دالجي، من لاكور دالجي بور سيرفيس روندو وبلي رابور اللي كان يخدم معاهم، وشافوه بلي انسان خدام يعني وحاب ينتقم من جماعة تاع بوتفليقة، او حاب ينتقم من النظام القديم، او حاب ينتقم من المافيا القديمة، جابوه عطاولو وزارة العدالة. حاجة مليحة انك تنتقم تهنينا من المافيا وتنقي البلاد من لي جوج اللي كانوا يمشوا مع طيب لوح ولا مع لي كونسيي اللي كانوا ياكلوا ولا يديروا ولا يخمجوا في البلاد مع طيب لوح. ولكن انت عندك طريقه، il faut que c'est une méthodologie, il faut qu'il y ait une rationalité, il faut qu'il y ait une sagesse dirigée, être ça s'appelle le ministère de la ministre de la Justice et le garde des Sceaux. Garde des Sceaux, ministre de la Justice, c'est un poste stratégique, c'est un poste sensible, il y a un peu de sagesse, un peu de conscience et un peu de responsabilité. Il a lutté contre un clan en créant son propre clan. Il a remplacé une clique, il s'est débarrassé d'une clique en la remplaçant avec son propre clique. يعني حالمة تعود إلى عادتها القديمة. يعني تهنينا من المشكل، خلقوا لنا مشكل واحد آخر، إنه راح طيب لوح وجمعته جا زغماتي، certainement زغماتي les moins voleurs que طيب لوح. Certainement, je suis d'accord pour dire que Zormati, il est moins cruel, il est moins corrompu, il est moins obséquieux, il est moins vil que Tayyip Louh, mais il est aussi dangereux que Tayyip Louh, puisqu'il a été aveuglé, la lucidité تاعو دار غلطة كبيرة، مشى يخدم بالليغو تاعو، بيخدم بالمشاعر تاعو، ماشي بعقلو. صرا لي جوج داروا عليه وداروا ان بروميي كومونيكي، قال لك حنا نديروا لا غريف ونطلبوا la satisfaction de nos revendications socio-professionnelles. Quand je dis revendications socio-professionnelles, ça veut dire qu'ils veulent le problème des salaires et le problème de logement de fonction ou le problème ou l'adala معمرة بالproblème. Les problèmes في العدالة كبار وماشي مقدم. هادو كاع ماهمش مطالب جديدة ولا ماهمش مشاكل جديدة، هادو كاع مشاكل قديمة
ورانا فيهم يعني غير يتراكموا. هذه الاولى. ثانيا قال لك يفو لو جيل، هما طلبوا انهم ماشي غير لو جيل، لانيولاسيون، هما طالبين لانيولاسيون تاع لو موفمون اللي ندار، يعني توت لي ديسيزيون كي اون ايتي فيت في لو موفمون انيوال اللي ندار الخميس اللي فات لو جودي ديرني، قال لك يفو لانيولي، معناتها لي ميوتاسيون سون انيولي، لي زافيكتاسيون اريتي، لي ديغرادا ما يديغراديوهاش، اون انيولاسيون توتال بور اي سامبل. ومن بعد هنا وين نبدا الحقنا كما يقولوا لو بلوز انتيريسون، لي جوج تفكروا بلي كان ديمقراطيه. هذا السانديكا ناسيونال دي ماجسترا اللي كان في وقت بوتفليقه، واللي كان قبل بوتفليقه، واللي كان في 20 سنه في وقت بوتفليقه، واللي كان يشوف كيفاش لي كانوا يتحطوا في الحباس ويتموا ويتحقروا اكسيتيرا، واللي كان يشوف في عداله التليفون، واللي كان يشوف في عداله الرونجرز. قال لك لا لا، عندنا مطالب ديمقراطيه، لازم المطالب تاعنا السياسيه والديمقراطيه، الفصل بين النظام السياسي والعداله، يعني لا séparation des pouvoirs, le fameux séparation des pouvoirs judiciaires du pouvoir politique. Ils ont exigé ça et c'est historique. Et peut-être c'est la première fois qu'ils exigent, que les juges algériens l'exigent de manière forte. Au plein Hirak, 6 mois ou 8 mois pratiquement après le Hirak, ils se réveillent, ils demandent carrément la séparation des pouvoirs et l'indépendance de la justice. Le ministère de la Justice, Belkacem Zermati ou le cabinet, ils ont fait une réaction, ils ont fait, nous avons la guerre des communiqués. باش تفهموا من بعد كيفاش الدوله نهارت الدوله دوك تفهموا A plus B. صبروا je vais vous prouver باللي il y a plus d'état, l'état est en train de s'effondrer, il n'y a qu'une autorité qui reste. بالقاسم زغماتي واش يدير؟ il répond par un communiqué من الكابيني تاعو، يقول باللي يا جماعه ما عندكمش الحق ديروا لا غريف، وهادو les magistrats n'ont pas le droit de faire grève ou là de perturber le fonctionnement de la justice, ou l'idée de grève sera considérée comme un abandon de poste ou là de négligence وحيتعاقب. ويقول باللي انا لو موفمون اللي درتو تاع الخميس اللي فات، يعني لي ديسيزيون دو موتاسيون دو بروموسيون دو ليسونسيمون دو رومبلاسمون دي جوج، هذا لو موفمون a été décidé à l'unanimité par les membres du Conseil supérieur de la magistrature. Le Conseil supérieur de la magistrature, normalement, c'est lui l'organe qui est censé diriger tous les juges et diriger la justice à la place du ministère de la Justice. Le ministère de la Justice est une entité politique. Or, le Conseil supérieur de la magistrature est normalement une entité organique juridique qui est censée veiller sur le bon déroulement, sur le bon fonctionnement de la justice, sur son efficacité, sur son indépendance. وفهمتكم ندخلوا في البروبليم بشويه باش تفهموا مليح. نقعدوا في لا كرونولوجي انه لو سي اس ام هذا الي اون الجيري حكموا لو بريزيدون دو لا ريبوبليك، منصب سياسي هو اللي يحكم العداله، وداخل فيه وكي ما يحكموش رئيس جمهوريه يفا ديليغي لو مينيستير دو لا جوستيس. في وقت بوتفليقه اللي كان يترأس لو كونساي سوبيريور دو ماجستراتور هو طيب لوح، باسكو بوتفليقه مريض ما يروحش، دونك رئيس الجمهوريه هو يحكم هذا لو كونساي سوبيريور دو ماجستراتور، وزير العدل il est membre de ce conseil supérieur de la magistrature. Et la composition de ce conseil supérieur de la magistrature, elle est en partie faite par le président de la République, elle est par le pouvoir politique. C'est pour ça qu'en Algérie, la justice n'a aucune indépendance. Donc قبل ما نلحقوا هذا نكملوا. واش صرا من بعد؟ كي بدات لا غريف بالحد الصباح، لي جوج ils ont réussi leur coup، يعني ركعوا النظام وركعوا الزغماطي. ولا بروميير فوا النظام اللي كان يقول في موسكو عبد بن صالح كي راح شاف بوتين وقال بوتين احنا متحكمين في الامر، nous maîtrisons la situation interne et que c'est les médias qui grossissent et c'est les mensonges des médias qui aggravent la situation. Ben le dimanche matin, la réalité a répondu à Ben Saleh et elle a justifié le sourire narquois de Poutine, parce que Poutine Ben Saleh qui قال له nous sommes en train de maîtriser la situation. Les juges en quelques heures vont paralyser 96% des tribunaux algériens. 96% من المحكمات ومن دار الشرع في الجزائر كاع حبسوا. يعني كانت فوز كبير لماجسترا بالحد النهار الاول. في حنا شفنا وخرجنا لكم وورينا لكم لي زانفورماسيون، تبعتوا سيغتانمون نو زانفورماسيون sur la page Facebook d'Algérie Bart. في وهران la grève des juges a été suivie à 100%. في Alger à 100% pratiquement. Au Fistif à 100%. Les trois grandes wilayas du pays. On a pris 3 échantillons, Stéphane, Alger, Oran. Ailleurs, la grève a été suivie entre 90 et 100%. Il y a qu'à Tindouf, où المجلس القضاء de la cour تاع تندوف، المجلس القضاء تما قال بلي حنا ما نساندوش هذه لا grève ونكملوا نخدموا. يا جماعه باش تفهموا لي تندوف ماهيش ولايه، تندوف avec tout le respect que je dois aux gens de تندوف منطقه عسكريه. الناس الزرجاء لازم يعرفوا باللي اخواتنا واخواتاتنا في الجزائر لازم يعرفوا باللي في ولايه تندوف اكبر عدد الضباط
واكبر عدد الجنود راهم جايين في تينتوف مع الحدود المغربيه على جال المشكل السياسي والامني اللي عندنا مع المغرب. دونك سي اون ولايه qui est dominée par la présence des forces militaires. Est-ce que c'est pour cette raison que les juges n'ont pas voulu être solidaires avec la grève des magistrats? La question doit se poser et le point d'interrogation مازال هنا. من بعد واش يصرى؟ تبدا نوتر كارد دو كومونيكي. خرج نوتر كومونيكي تاع لو كونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور. هذا لو كونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور دار ان كومونيكي نهم الحد ويقال باللي حنا رانا متفقين مع لي جوج وما نصدقناش واش قال طريق غاف. شوفوا الدوله كيفاش انهارت. هنا دخلنا باش تفهموا باللي الدوله خلاص انهارت تاع الصح. يعني ما بقى والو. الكونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور يقول في دوكيومون باللي احنا نا با ايتي كونسلتي. وزير العدل يعني بالقاسم زرماطي والدوله حتموا علينا الليستات علينا تاع لي جوج، حتموا علينا هذا لو موفمون وحنا ماناش متفقين معاه ورانا نساندو في لي جوج كي فون لا غريف ورانا معاهم. المشكل انه هذاك الدوكيومون ما كاش سيني، حنا حطيناه في الجيري بارت il n'est pas signé il n'est pas cacheté. وراه الكاشي ولينا الحكايه تاع الكاشي، دوله بلا كاشي. بالقاسم زرماطي والكابيني تاعو يديروا ان troisième communiqué, c'est la guerre des communiqués où ils disent que non, que nous ne reconnaissons pas ce qui a été dit dans le document publié par le Conseil supérieur de la magistrature. Le document n'est pas signé, la réunion ne s'est pas faite dans un lieu officiel, où ce n'est que quelques personnes qui parlent en leur propre nom. C'est grave. C'est grave. وزارة العدالة والكونساي supérieur de la magistrature ولاو يضربوا بيناتهم. Alors que normalement le Conseil supérieur de la magistrature et le ministère de la justice travaillent de pair, ils sont ensemble. Pire encore, بالقاسم زرماطي يقول لهم باللي يا نتوما يا صحاب لو كونساي سوبيريور د لا ماجستراتور راكو تعديتوا على الدستور وتعديتوا على شرعيه الدستور. Vous avez violé la légitimité de la constitution parce que vous avez porté atteinte au président. Vous avez pris une décision, il y a un communiqué et une lettre, vous avez rendu public une lettre sans consulter le président de la République, qui est Abdelkader Ben Salah, qui est lui-même le premier responsable du Conseil supérieur de la magistrature. فهمتكم من الاول باللي في بلادنا المسؤول الاول على لو كونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور هذا لورغان كي دوا جيري كي دوا كونترولي توت لا جوستيس اي تو لي جوج سي البريزيدون دو لا ريبوبليك. يعني شوفوا وين تخلطت، شوفوا وين تخلطت. من بعد يعاود نوض الكومونيكي تاع لو سانديكا ناسيونال دي ماجسترا اللي يقول لك باللي لا لو كونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور راهو معانا وحنا نكملوا لا غريف وراح نواصلوها الى غدا ان شاء الله. دونك المعمعه هذه واش معناتها؟ المعمعه هذه والخالوطه هذه والتشكشوكه هذه اللي داروها n'a qu'un seul preuve, elle démontre qu'une seule chose. Elle démontre يا جماعه باللي il y a plus d'état en Algérie, باللي l'état s'est effondré. D'abord la légitimité de l'état algérien elle a été clairement exposée. عندنا un président qui est illégitime اللي هو عبد القادر بن صالح. Dans le monde constitutionnellement parlant a été expiré fin juillet. fin juillet ما يقدرش يكون عنده الحق يقعد بريزيدون دو لا ريبوبليك، ما عندوش الحق قانونيا ودستوريا، ما عندوش الحق. كي ما عندوش الشرعيه حتى واحد ما يستعرف به. ولا بابور بلا كابيتان، ليطا الجيري ولا بابور بلا كابيتان. Ce monsieur Ben Salah, personne ne le respecte, personne ne considère son autorité. Il est là خضره فوق طعام، il est là juste pour comme un spectateur, comme un simple supporter. يعني هو كيشعبي. هذه لا سيتوياسيون elle a engendré quoi؟ elle a engendré باللي زرماطي كي ولا وزير يقول لك انا داروني وزير والمؤسسه العسكريه راهي معايا والارمي راهي معايا دونك جو ديسيد سو كو جو فو. يروح يدير لو موفمون تاع لي جوج وينحي الناس اللي يحبهم ويحط الناس، ينحي الناس اللي ما يحبهمش ويحط الناس اللي يحبهم، ويروح يقول لو كونساي سوبيريور دو ماجستراتور باللي مشاو معايا وداروها في لو ان تي في. ils ont montré quelques images. Or d'autres membres du Conseil supérieur de la magistrature قال لك حنا n'a pas été consulté. يعني الدوله انهارت. يعني كاين الدوله الجزائريه اليوم elle est gérée comme une épicerie. عندك واحد يجي يبيع كيما يحب، يحط لي بري كيما يحب. يعني بالقاسم زرماطي a fait ce qu'il voulait lui, selon ce qu'il voulait lui, sans qu'il y ait une concertation ni avec Ben Salah ni avec les autres membres de l'État. Les syndicats, les magistrats, en réussissant leur coup en une journée, en une matinée, même pas une journée, en une matinée, en 2-3 heures, en réussissant le blocage de 96% des tribunaux algériens. باش معناتها 96% في les tribunaux algériens واش معناتها؟ معناتها الدولة ما تتحكم في والو. معناتها كاينه قطيعة عميقة بين الدولة كنظام سياسي كنظام قانوني
والمؤسسات تاعها اللي نورمالمون هما يمشوا معاها. L'État était censé avoir un contrôle de la justice, ou plus ou moins était censé collaborer main dans la main avec la justice. L'État, elle est complète. La rupture, elle est totale. Ça prouve que l'État algérien n'existe plus. Il y a une autorité. L'autorité, l'État n'est plus légitime. À partir du moment où le président de la République n'est pas légitime. À partir du moment où le gouvernement n'est pas légitime. Parce que le gouvernement, t'as Bedoui, d'El Saïd Bouteflika. والجوفرنمون تاع بدوي كي راحت لا ليجيتيميتي تاع بن صالح نورمالمون يتبدل باسكو نورمالمون من جويي اللي فاتت كان طبقوا الدستور الجزائري من جويي اللي فاتت نورمالمون عندنا رئيس جديد اور الجوفرنمون هذا خليناه واللي دار زغماطي داروا انسان ما عندوش شرعيه هو عبد القادر بن صالح يعني هاوليك نتيجه الكارثيه لعدم وجود شرعيه في الدوله الجزائريه. L'absence de la légitimité de l'État au sein de l'État algérien a aujourd'hui créé une situation pourrie et c'est un cancer qui risque de gangréner tout le pays. علاش غدوه ان شاء الله d'autres secteurs pourraient faire la même chose. À son entourage, ils peuvent faire la grève. قال اخويا احنا ما نستعرفوش. بي دي جي هذا ما عندوش légitimité. هذا الوزير الطاقه هذا n'a pas de légitimité. Nous voulons négocier ça, ça et ça et ça. Aujourd'hui les médecins peuvent faire la même chose. Aujourd'hui les employés de tous les fonctionnaires publics algériens, on a plus de 2,2 millions de fonctionnaires, ils peuvent appliquer la même logique. قالش معاه باسكو حنا ما كاش حاكم وما كاش كابيتان في البابور هذا والبابور راح يغرق عطونا صوالحنا وراهم لي زانتيري تاعنا. Donc une absence totale de légitimité a créé l'effondrement de l'État et aujourd'hui l'État algérien est géré par des communiqués contradictoires et certains communiqués ne sont même pas cachetés, ne sont pas signés. يعني que le Conseil supérieur de la magistrature, l'instance juridique la plus prestigieuse, la plus puissante, la plus crédible normalement, dès que ورقة ما فيهاش même pas signature, ما فيهاش même pas يعني ما فيهاش même pas un cachet. C'est grave. C'est grave. هنا خلاص هنا لحقنا المسقي. لحقنا باللي الدولة الجزائرية راهم يدفنوا فيها. Ils sont en train de l'enterrer ولينا الجناس ولي يضحكوا علينا. Nous sommes devenus la risée des peuples et la risée des nations. هذه الأولى. Maintenant, le troisième aspect de cette grève. Beaucoup sur les réseaux sociaux, là en Algérie, là, les médias algériens, s'interrogeaient à juste titre sur la légitimité de cette grève des magistrats. En fait, la question, on a Algérie part dans un article, est-ce que cette grève des magistrats sera bénéfique pour le Hirak, réellement bénéfique pour le Hirak? Est-ce qu'on doit les soutenir, ces juges? Est-ce qu'on doit les soutenir? Ou علاش سنوا حتى دوكا pour faire la grève? علاش سكتوا كي رماو الناس في الحباس وحطوهم باطل؟ علاش سكتوا كي حطوا خضر بورقعه وكريم طابو بوماله وسامي بالعربي ولي زوترو ديتني بوليتيك في الحباس؟ علاش سكتوا كي شافوا الحقره وكي شافوا الذل اكسيتيرا؟ علاش هضروا غير اليوم؟ يعني الخوف تاعي وشنو هو؟ الخوف تاعي انه لي جوج ولا بعض من القضاة، انا مانيش نجمع وانا من الاول في الجيري باد اللي دافعت على كيما كيما نورا مقران ولا دوطرو جوج يتحقروا اللي يحبوا باسكو كاين دي جوج انتيغ، يا دي جوج اونيت نو سان لا جوستيس الجيريان qui essaient de lutter à l'intérieur du système, qui essaient de changer le système de l'intérieur. Et nous les avons soutenus par des articles, nous les avons soutenus activement, etc. Voilà que moi, ma question, est-ce que le syndicat national des magistrats n'a pas été réactivé pour justement arracher des droits sociaux et des droits économiques sur le dos du Hirak? Je m'explique. Est-ce que nous القضاة ما خرجوش اليوم باسكو على بالهم باللي الدولة والنظام بلا بهم ما يمشيش؟ النظام يسحق القضاء باش يدخل المعارضين للحبس، النظام يسحق القضاء والسلطة تسحق القضاء باش تقمع الحراك، السلطة تسحق القضاء باش دير الانتخابات. ولو كان la grève des juges va se poursuivre et risque de durer longtemps, on peut dire légitimement que l'organisation des élections présidentielles, elle est compromise. Donc est-ce qu'il n'y a pas un courant, est-ce que ces magistrats ne sont pas en train de faire du chantage au régime algérien de plus de salaire, plus de logements de fonction, plus d'avantages socio-économiques باش من بعد النظام يقبلهم ويقول لهم هاكو دو واش تحبوا روحوا برك خدموا معايا. Ils utilisent le Hirak. Dans le communiqué تاع اليوم تاع le ministère de la justice, il est clairement expliqué وزارة العدالة واش تقول انا j'appelle à la responsabilité, j'appelle à la lucidité واتونسيون يا جماعه. يعني كانه بالقاسم زغماطي اللي كان يهدد في السبت، اللي كان يهدد فيهم في السبت ولا يحلل فيهم بالحد ويقول لهم يا جماعه كونوا مسؤولين، كونوا وطنيين، البلاد راهي في وضع حساس وحبسونا هذه لا غريف.
Le discours il a complètement changé. Pour éviter toute instrumentalisation politique du Hirak, لازم le Hirak ولازم الشعب يضغط على القضاة. لازم نروحوا لهم لي تريبيونو ونهضروا معاهم. قال يا لي جوج حنا الشعب يساندكم لو كان تخرجوا رجال مع الحراك وتحروا et vous allez libérer les détenus qui sont en prison, et vous allez parler des problèmes politiques du pays, et vous allez, parce que le troisième point, l'un des points, j'ai vu 4 ou 5 points de vos revendications, sur le premier document du syndicat national des magistrats, il parle de la séparation du pouvoir juridique et politique. ولكن هذه la revendication, elle a été exprimée timidement. وبالقاسم صغماطي في وزاره العداله قال لهم انا الريفونديكاسيون اللي ما دخلني فيها لازم نبدلوا الدستور من دار وجديد وعنده الحق باسكو لازم تبدل دستور جديد ونديروا دستور واخر اللي يعطي الفرصه pour la séparation du pouvoir juridique et politique باش نقدروا نديروها. دونك يا لي جوج ما لازمش تلعب خافوا ربي attention ne jouez pas avec la قضيه الحراك, ne l'utilisez pas dans un objectif de marketing politique. إذا كنت تحبوا des augmentations de salaire sur le dos des manifestants algériens, هذه حرام عليكم. وإذا vous voulez réellement le changement, et vous voulez réellement votre dignité, et vous voulez réellement votre intégrité, et vous voulez réellement aller de l'avant, il faut absolument politiser vos documents, et vous devez absolument libérer les détenus d'opinion. Pour moi, au lieu de faire grève, lequel vous aurez dû, je suis d'accord avec vous, faites la grève, boycottez toutes les audiences, boycotter les autres procès, ce qui va avoir un impact. Algérie cette grève elle va avoir un énorme impact sur la délivrance de beaucoup de documents, qui m'a les passeports biométriques, qui m'a les passeports biométriques, pardonnez-moi, les certificats de nationalité, les extraits de casier judiciaire, tout ça a été bloqué. La grève ou ça risque d'être bloqué encore demain et dans les jours à venir. Les gardes à vue, légalement il y a un gros problème. الناس يقعدوا 2-3 jours en garde à vue, mais normalement la loi ou le canon mais les services de sécurité, la loi ne permet pas aux services de sécurité de les maintenir. Et quand ils ont été présentés devant les tribunaux, les personnes qui ont été arrêtées, donc il n'y a pas eu de présentation, les juges d'instruction ont boycotté les présentations, donc ça crée un énorme problème au niveau des services de sécurité. Qu'est-ce qu'on va faire de ces personnes qui ont été arrêtés, qui ont été maintenus en garde à vue? Est-ce qu'il faut les libérer? Légalement, tu n'as pas le droit de garder quelqu'un au bout de quelques jours. La plus longue durée, c'est celle qui concerne les affaires de terrorisme, où tu as 12 jours de garde à vue. هذه الأولى. اليوم القضاة إذا راهم حابين يمشوا صح في حولة ويبرروا نورمالمون المطالب السياسية. يا خويا ne boycottez pas les audiences. كيكون كاين les audiences وين كاين les détenus du حراك برهنوا بلي راكم مع الشعب. روح يا قاضي نتايا اللي راك اليوم غريف وراك تقول بلي راك محقور وراك طالب باستقلالية القضاء. روح للمحكمة حرر ان هادو لي جان مساكنين راهم في الحباس باسكو جاب درابو بربر باسكو قال لا الحكم العسكر ونعم للدوله المدنيه. خرجوا من الحبس هذاك النهار وبويكوتي لي زوتر بروسي, بويكوت لي زوتر اودينس, يا با دو بروبليم. دير لا غريف كاع لا جورني, خرجوا لنا برك صحاب الحراك اللي في الحبس خرجوهم. Juste ça, appliquez au moins ça. Si vous appliquez ça et vous aurez le courage de les sortir de prison, ça sera un virage important et stratégique pour le changement. Si on arrive à créer une jonction entre la population et le corps de la justice et des juges, qui est l'instrument politique principal du régime, si on trouve une jonction entre le Hirak, le mouvement populaire et les juges, وليد في اليد هنا النظام يطيح. ونقول لكم قبل la première semaine de décembre, le régime s'effondrera en décidant زغمات يروح, le gouvernement تاع بدوي يروح, les élections capables vont être reportées certainement parce que بلا les juges rien ne peut être fait. Imaginez que cette grève, les Saratelium, elle va durer encore plusieurs jours, pas de procès qui vont se tenir, les services de sécurité ne sauront pas comment faire, les personnes en garde à vue. La délivrance de plusieurs documents administratifs elle sera bloquée. Surtout les tribunaux commerciaux, il ne faut pas mélanger, il ne faut pas négliger, mais il y a les affaires commerciales, les affaires économiques qui sont en cours de traitement au niveau de la justice. Ça va créer une débandade كبيرة.
والفوضى والبازار اللي راح يدير لاكريف اللي تقدر ديرو فريمون راح يكون عندها نتيجه سلبيه كبيره على النظام وتضعف النظام. ولكن لحد الان ما كاينش جونكسيون بينها وبين الحراك. انا خوفي اي ما بور انه هذا لو موفمون تاع لي لو موفمون دو بروتيستاسيون دي جوج va se faire en parallèle du Hirak. Il va se faire contre les intérêts du Hirak. Même le grand danger, s'il va se faire contre les intérêts du Hirak. Ça veut dire que si les juges غدوه يزيدوا يكملوا لا غريف تاعهم وتبقى تلحق بالك حتى 100% وغدوه من ذاك يزيد تلحق منا 100% من لا فان سيمين المؤسسه العسكريه تبدا تحكم تليفون تقول لك هيا يقولوا لي المشكل هذا. ولو كان يا قضاة يقولوا لكم واش راكم طالبين ويحبوا يرجلوا لكم البروبليم يعني يقولوا لكم المشكل كما يقولوا هما وتقول لهم يعطوكم كاع لي ريفونديكاسيون سوسيو بروفيسيونيل. هيا نحبسوا لكم يعطوكم توت لي ريفونديكاسيون سوسيو بروفيسيونيل يزيدوا لكم في لي سالير ويمدوا لكم في لوجمون فونكسيون ويزيدوا لكم في الميزانيه ويزيدوا لكم في لي بريم وينقصوا ويحبسوا لكم هذا لو موفمون ils vont geler le mouvement annuel qui a été décidé dans le corps de la justice. Est-ce que vous allez accepter? Est-ce que vous allez signer un accord? Si cet accord il est signé, c'est une alliance, c'est une nouvelle alliance est tissée entre le régime et le corps de la justice et les juges et les magistrats, le changement il est foutu en Algérie. Parce que ما تقدرش تطيح النظام بلا العداله وما تقدرش تبني نظام جديد بدون عداله وما تقدرش تغير النظام بدون عداله وما تقدرش تحبس الحقره والتعسف والديكتاتوريه بدون عداله. دونك يا اصحاب الحراك لازم احنا كجزائريين شعب جزائري لازم يربح القضاة قبل ما يربحهم النظام. ولازم القضاة يفهموا حاجه باللي كابابل النظام يجي لكم avec une feuille de route جديده. Il va vous proposer des augmentations de salaire, il va vous proposer des logements, il va vous proposer de limoger بقاسم زغماطي ويحط لكم الوزير اللي نتوما تخيروه. وكابابل même il va vous proposer d'annuler carrément le mouvement تاع les juges et de faire le mouvement اللي يخرج عليكم نتوما. ولكن من بعد راح يستعملكم راح يحقركم راح يطيح عليكم. Parce que c'est quoi le salaire d'un juge en Algérie? Un juge qui va commencer à 7 millions. Un juge qui est diplômé de l'école à 7 millions, qui a quelques années d'expérience, 13, 14 millions, 15 millions pour un juge. C'est du n'importe quoi. Même pas 700 euros. Aïb. Un juge, même pas 700 euros par mois. Dans la norme mondiale, des pays de l'Afrique subsaharienne sont meilleurs que nous. Donc, أي accord, أي يعني حاجة حيبروبوزيها لكم النظام يا قضاة نتوما راكم خاسرين فيها. راكم خاسرين فيها. Donc, il vaut mieux تقعدوا مع الشعب وتربحوا الشعب وما تدوروش على الشعب وما تستعملوش قضية الحراك. وما تسيسوهاش لاغراض تاعكم المهنيه اغراض تاعكم المهنيه ولا اغراضكم الشخصيه. باسكو انا دانييرمون لو ديرني هو شو مخوفني راهو مخوفني لو ديرني كومونيكي اللي خرج دانييرمون من عند السنديكا ناسيونال. قراو مليحه سا سي لو ديرني كومونيكي تاع النقابه الوطنيه للقضاة. لو ديرني كومونيكي دو سنديكا ناسيونال دي ماجسترا واش يقول؟ القيام بالمهام الموكلة إليكم بموجب قانون الانتخابات بصفة كاملة. هذه مذكرة توضيحية نعاود لافراز وما كتبوها ماشي أنا كتبتها يعني لو سانديكا ناسيونال دي ماجسترا اللي كتبها. القيام بالمهام الموكلة إليكم بموجب قانون الانتخابات بصفة كاملة. معناتها القضاة اللي هم داخلين في عملية تنظيم الانتخابات معناتها كملوا خدمتكم ما ديروش لا غريف. هذا امر خطير خويا اسمعني امر خطير. ما على باليش ان اذا رئيس المكتب التنفيذي للنقابه الوطنيه للقضاة راهو يسمع فيا هذا امر خطير. انتم دان كوتي راكم طالبوا باستقلاليه العداله وفي الداني دوكيومون تاعكم في الداني كومونيكي تاعكم في لا دانيير لتر تاعكم راكم تساندوا في الخريطه السياسيه تاع النظام. والخريطه السياسيه تاع النظام مبنيه على مفهوم ان العداله تحت الرنجاس، العداله تحت التليفون، العداله دائما يخدم بها السياسي، القاضي ما يقدرش يحاسب السياسي، القاضي ما يكونش مستقل على السياسي. هذه راهي غلطه كبيره، هذه راهي غلطه كبيره، ولازم في اقرب وقت لي ماجسترا اما يصحوها اما يخرجوها لنا طاي يخرجوا لنا طاي قال انا مانيش مع الحراك، ما رانيش مع المطالب الديمقراطيه تاع الحراك، ما رانيش مع المطالب يعني مع المطالب الاصلاحيه تاع الحراك، انا راني نحوس على لي زانتيري تاوعي، يعني احنا كقضاة نحوسوا على لي زانتيري تاعنا اللي هما وشنو هما؟ لي صالير يحبسونا هذا الموفمون اللي عنده مرتو يخدم معاها في الولايه كيف ما يروحوش بعيد، يعني دي revendications superficielles qui vont pas changer le destin d'un pays, qui vont pas changer l'histoire d'un pays. وفي قضيه يعني وكاين مفهوم اخر في قضايا الحريات العامه مكتوب
إنجاز التقديمات الخاصة بالموقفين تحت النظر والذين استفادوا من التوقيف وإحالتهم على الجهة المختصة التي يجب عليها أن تكتفي بالفصل في حريتهم دون النظر في الموضوع. وش معناتها؟ ما فهمش؟ أنا ما فهمش. وبعد ذلك ثالثا هذه في المذكرة التوضيحية تاعهم، مذكرة توضيحية اللي يكتبها اللي دارتها النقابة الوطنية للقضاة. افتتاح جلسة محكمة الجنايات للنطق بتأجيل قضايا دون الفصل في موضعها. معناتها روحوا يعني واش يقولوا لهم لي ديريكتيف تاعهم. Le syndicat national des magistrats demande aux juges de partir, de présider certaines audiences et de les reporter. Ok. بصح باش تقول نتايا في الشطر الثاني إنجاز تقديمات الخاصة الموقفين تحت النظر والذين استفادوا منذ التوقيف وإحالتهم على الجهة المختصة التي يجب عليها أن تكفي بالفصل في حريتهم دون النظر في الموضوع. الفصل في حريتهم مش معناتها الفصل في حريتهم. راكو تقولوا انتم هذو انا بور موا هذا الجزء يكونسيرن ديريكتومون لي ديتني بوليتيك، مساجين الرأي في الجزائر، مساجين سياسيين. تقول لي لازم هنا راني نفهم باللي يجب الفصل في حريتهم دون النظر في الموضوع. اسكو فو فولي لور ليبيراسيون؟ اسكو فو كلامي لور ليبيراسيون؟ Est-ce que vous réclamez, est-ce que vous êtes d'accord avec la libération des détenus d'opinion et des détenus politiques? C'est un point important. Mais les autres, c'est ça. Ou cette grève est favorable, est avec le Hirak, ou là, elle est uniquement en train d'utiliser le Hirak contre le régime. Donc, c'est le point le plus important. Avec l'éclairage, ce qui s'est passé à propos de cette grève. Donc, pour terminer cette émission, j'aimerais vous faire un peu de pédagogie pour qu'on reste, parce que les Algériens, tout le monde parle pourquoi notre justice n'est pas indépendante. الناس كاع يشتكي من العداله، الناس كاع تقول لك العداله تاعنا ماشي مليحه، الناس كاع يقول لك لازم نبدلوا العداله، الناس كاع يقول لك لازم il nous faut une autre justice, il nous faut une meilleure justice, il nous faut une meilleure ceci, une meilleure cela. Qu'est-ce qu'il faut faire justement؟ d'abord لازم نفهموا مليح وعلاش العداله في بلادنا n'est pas indépendante. لان القوانين اللي يمشي بها العداله الجزائريه قوانين قديمه، قوانين دارت بين نظام سياسي اللي ما يستعرفش باستقلاليه القضاء. النظام السياسي الجزائري منذ استقلال الجزائر هو في رايه، يعني في الرؤيه تاعو، القضاء لازم يكون دائما في خدمه السياسيين. Le régime algérien, depuis sa création, depuis sa naissance, depuis l'indépendance du pays, considère que la justice, elle doit être au service de l'arbitraire, au service du politique, et non pas le contraire. Le régime algérien ne peut pas, depuis sa naissance, n'a pas pu imaginer ou il n'a pas pu accepter que c'est le juge qui commande, qui soit supérieur au politique. Il faut toujours que le politique, ou le militaire d'ailleurs, quand je dis politique, je dis politique militaire et civil. Hein. Je ne fais pas de distinction, parce que le régime algérien, comme vous savez, est un mélange curieux de civil et de militaire. Mais c'est forcément avec une forte domination militaire. D'abord, المشكل الأول في الجزائر لازم نبدلوه. إذا حبينا صح نبدلوا النظام الجزائر ولازم نبنوا عدالة جديدة، لازم نبدلوا le fonctionnement تاع le conseil constitutionnel. المجلس الدستوري en Algérie ما عندوش حرية مطلقة في القوانين. C'est-à-dire, le conseil constitutionnel n'est pas, il manque d'autonomie. Il manque d'autonomie, il ne peut pas jouer pleinement son rôle. En plus, le pouvoir du conseil constitutionnel dans les lois actuelles en Algérie, il est très restreint. Il ne peut pas, par exemple, procéder à l'annulation des dispositions ou de décrets qui violent la Constitution. حتى لو كان رئيس جمهورية يجي غدوة إن شاء الله 12 ديسمبر ويدير مرسوم يكون متناقض مع الدستور الجزائري، المجلس الدستوري ما يقدر يدير والو. Le conseil constitutionnel ne peut rien faire dans la configuration actuelle des lois en Algérie pour au moins protéger la Constitution et annuler ou il a demandé l'annulation des décrets qui violent la Constitution. En plus, la loi en plus يعني الكونسي كونستيسيونيل هذا المشكل الاول. يعني باش نبنوا عداله جديده، باش نبنوا دوله جديده، لازمنا المجلس الدستوري نعطوا له هيبه جديده، نعطوا له قيمه جديده ونعاودوا نشوفوا كيفاش يخدم. هذه الاولى. دوزيامون لو بروبليم كبير راهو صار في العداله الجزائريه، وسي بو سا عندنا عداله تاع تليفون وعداله تاع تشيبا وعداله تاع رشوه وعداله تاع رونجرز. عندنا دي لاكون، سكون ابل دي لاكون دون لا فورماسيون دي ماجسترا. واش معناتها دي لاكون؟ dans la formation des magistrats. Les juges taouana sont mal formés. Ils sont mal formés. Dans l'école de magistrature, les formations qui sont données à nos magistrats, c'est des formations vieillottes, archaïques, dépassées par la modernité. Par exemple, les magistrats taouana, ils ne sont pas formés à l'importance des droits de l'homme. Ils ne sont pas formés à l'impartialité du système judiciaire. Mais j'ai une formation sur la déontologie et la charte.
هي حاجه بتربي حقوق. يجي قاضي ما تنبهوش وما تعلموش معناتها حقوق الانسان وما تفهموش باللي القانون والعداله مبنيه على حقوق الانسان، معناتها حق الرجل وحق المراه باش ما يقدرش ما يدافع على روحه وما تقدرش تدخلوا الحبس وتحطوا في موندو ديبو ما عندكش لي بروف عليه. هذه لا فورماسيون. Les juges algériens ne sont pas formés dans ce secteur-là. Ils manquent cruellement d'une culture des droits de l'homme. Ils manquent cruellement d'une culture juridique de la déontologie. هذه الأولى. ثانيا ما نحكي لكمش les manques de formation spécialisée au niveau de l'économie et des finances. Les juges algériens ما يعرفش بتقولوا تفهموا لا سورفاكتوراسيون والله غير قليل اللي يعرفوها. قليل اللي يعرف لا ديفيرونس بين لو بي بي لو بي ام بي. قليل اللي يعرف معناتها لو سويفت لوز اوبيراسيون دو سويفت. قليل اللي يعرف لا ديفيرونس بين لتر دو كريدي وكريدي دوكيومونتير في لي بانك. قليل اللي يعرف قليل اللي يفهم لي ميكانيزم دو ترانسفير ليسيت ولا إيليسيت دو دوفيز. قليل اللي يعرف معناتها لا بالانس كوميرسيال ولا بالانس دي بايمون. القضاة الجزائريين مخصوصين دي كومبيتونس تكنيك. سكيفي كو لوسكيز اون دي دوسيي لور اي كومبليكي إما يلعبوها لهم فاسيلمون إما تجيهم قرار من الفوق إما يخدموها بالشكاره. باسكو واش يقول لك توت فاسون حنا حكينا على اون افير صارت في تريبيونال تاع بالمندرايس وين 3 شركات صينيه 3 sociétés chinoises ont été traitées en justice par النسيب لي جنرال اسماعيل العماري ودوموند لهم 190 مليون دولار في تريبيونال تاع بالمندرايس. Il leur a demandé 190 مليون دولار. علاش؟ باسكو عنده سينيا معاهم ان كونترا دو كونسيسيون وين يقول باللي كل مارشي تدوه في الجزائر مدوا لي 2%. والقاضي عطى له حق قالوا له عندك الحق لازم الشركات هذو يدوا لك 190 مليون دولار. طيح في العقل شنو ما فهموش. دابور ما خلقش ميم با شركه بينهم. قانون جزائري يمنع واحد يدي ان بورسونتاج في لي زافير. يمنع قانون يمنع باش تدي لي زافير لازم يكون عندك شركه وعندك اون انتربريز ريجيستر دو كوميرس اغريمون اكسيتيرا. هو ما داش ميم با شركه معاهم ما كملهاش ميم با الشركه راح حاسبهم وفي العداله طولوا الحق وقال لك لازم تخلصوا 190 مليون دولار. هذا القاضي اللي دار لافير هذه به وين قرا باين بلي ما قراش ما يعرفش. دونك لي فورماسيون au niveau des magistrats il y a des lacunes qui sont très importantes. نكمل لكم سي ان بوان امبورطون حكيت لكم قبيلات على لو كونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور. هذا لو كونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور dans les États modernes, dans les pays qui se respectent, ils ont un rôle important. C'est lui qui doit garantir l'indépendance des magistrats. C'est lui. Le مشكل انه هذا le conseil supérieur de la magistrature elle ولا un outil au sein du ballon يلعبوا به. يعني c'est une carte النظام السياسي في الجزائر يلعب بها كيما يحب. علاش؟ باسكو في الجزائر كاين واحد القانون la loi du 6/09/2004 qui a complété la loi du 12/1989. اسمعوا مليح نعطيكم بالقوانين نهضركم انا نهضركم بالواقع ماناش نهضروا هنا بالمشاعر. On ne parle pas avec les sentiments, on veut parler avec les réalités, avec les preuves. Donc la loi du 6/09/2004 qui a complété la loi du 12 décembre 1989, elle a complètement changé les prérogatives du Conseil supérieur de la magistrature. Par exemple, le nombre de la loi Hadi, le nombre de magistrats du siège est similaire à celui du parquet, sachant que les magistrats du parquet sont directement sous l'autorité du ministère de la Justice, du pouvoir exécutif. مش معناتها هذا القانون les magistrats du parquet les magistrats اللي يخدموا في التريبيون عندنا في النيابه العامه les magistrats تاع النيابه العامه في الجزائر شكون يحكم فيهم؟ ما يحكمش فيهم لو كونساي سوبيريور دو ماجستراتور، يحكم فيهم ديريكتومون وزير العدل الوزير الاول ورئيس الجمهوريه. يعني سياسي منصب سياسي يحكم في قاضي. الوغ كو نورمالمون قضاة تاع النيابه العامه شكون يخدم معاهم شكون يحكم فيهم لو كونساي سوبيريور دو لا ماجستراتور. سي لي ماجسترats qui doivent diriger les magistrats. C'est les magistrats qui doivent contrôler les magistrats. C'est les magistrats qui doivent surveiller les magistrats. Et c'est les magistrats qui doivent veiller sur l'indépendance des magistrats. En Algérie, non. En Algérie, les juges du parquet, les magistrats du parquet sont tous contrôlés et surveillés par le ministère de la Justice et ils fonctionnent selon ce que leur dit le ministère de la Justice ou le Premier ministre ou le Président de la République. Une anomalie, ما عندها حتى معنى. هذه قوانين قديمة كيفاش الكونساي سوبيريور دو ماجستراتور اللي ما يحكم في والو. شفنا البارح انا قلت لكم ما بقاش دوله. انا بكيت والله جيو لي لارم aux yeux quand j'ai vu un communiqué تاع le conseil supérieur de la magistrature. il y a même pas un cachet, il y a même pas une signature. ورقه وورد كتبوها وجا رايح. ما بقاش دوله خلاص. ما ناخذ ما شاء الله انايا واحد يبيع الزيت يدير كومونيكي ويقول انا هو رئيس جمهوريه انا هو بن صالح. خلاص الهبه تاع الجزائر طاحت ولدنا ارخص من بصله. المشاكل الاخرى اللي كاين في العداله الجزائريه كبيره
ou nous par exemple la loi électorale, la loi numéro 21, numéro 1201, relative au régime électoral, et qui a modifié la loi numéro 9707 du 6 mars 99. Cette loi qui devait consacrer la transparence des élections, en réalité, les dispositions Tawaham ne fournissent aucun changement fondamental. Au contraire, la loi ne prévoit même pas la création d'une instance des élections bénéficiant d'une indépendance complète. Par exemple, en Tunisie par exemple, la loi du 18-04-2011, numéro 2011-27, a permis la création d'une instance supérieure indépendante pour les élections. داروها في تونس قبل ما يديروها تاع الشهور فيها هذه وداروا لها اطار قانوني وعطاو لها ان بودجي اكسيتيرا سي بو سا تشوفوا في تونس كاين انتخابات ديمقراطيه وحنا عندنا كاين دي ماسكاراد اكسيتيرا القوانين عديده والمشاكل كبيره حنا عطينا لكم يعني نبذه عطينا لكم une image يعني un peu parce que la justice est un problème très complexe en Algérie qui mériterait des décryptages et un éclairage approfondi. Mais retenez trois gros problèmes. D'abord, l'absence d'une autorité au niveau du Conseil constitutionnel. Le Conseil constitutionnel n'est même pas indépendant. Il ne peut même pas protéger la Constitution. Il ne peut même pas annuler les décrets du président de la République. ما علاش ندير le Conseil constitutionnel نحيه وخلاص بدون مجلس دستوري مستقل وعنده كاع الكفاءات شغل ما درنا والو. هذه الاولى. ثانيا la formation de nos magistrats. Les magistrats taouana sont formés comme si le monde était, on n'a pas changé depuis les années 70 ou depuis les années 80. Des formations archaïques, dépourvues d'une culture pour les favorables aux droits de l'homme. القضاة الجزائريين ما يعلموهمش حقوق الإنسان. Au contraire يعلموهم باش يكونوا أعداء حقوق الإنسان. La liberté de croyance, la liberté de manifester pacifiquement, la liberté d'expression, etc. Troisièmement, les lois électorales, il faut absolument les changer et les modifier. Et quatrièmement, le point le plus principal, le Conseil supérieur de la magistrature n'est pas indépendant en Algérie. Il n'a pas de valeur. Il n'a pratiquement aucune intégrité morale. Le pouvoir politique, il a به كما يحب ويقرر به كما يحب. Tant que nous n'avons pas réglé ces points-là, on ne sera jamais avancé. Je vous remercie énormément de nous avoir suivis. J'espère que nos éclairages vous ont servi un peu. On a essayé d'être le plus clair possible, le plus perspicace possible, toujours pour vous expliquer l'actualité, loin des fake news, loin de la manipulation, l'information indépendante, libre et sans censure, sans autocensure. Et à bientôt dans notre live.